Эки хүннүң мендизи-биле. Мен бөгүн хөй улус аразында болгаш маскалыг мен. Бо хонуктарда узун дыштанылга хонуктары эгелээн. Апрельдиң 29-тан тура майның 5-ке чедир күрүне чергелиг байырлалдар болуп турар. Апрельдиң 29 дээрге ийиги делегей дайынының үезинде Японияны удуртуп баштап чораан хаанның төрүттүнген хүнү болуп турар. Амгы хаанның кырган-ачазының. Ооң удуртуп турган үезин эртем-билиглиг делегей өйү деп адап турар. Шова деп. Майның 3-те Японияның үндезин хоойлузунуң хүнүн демдеглеп турар. Майның 4 дээрге үнүштер хүнү. Шова хаан үнүштерге, ыяш дашка ынак чораан. Дайын соонда кезек үе дургузунда үнүштер хүнүн хаанның төрүттүнген хүнүнде үнүштер, ногаа аймаа хүнү кылдыр демдеглеп турган. Ооң соонда амгы хүнче чылдырыпкан. Майның 5-те ажы-төл хүнүн демдеглеп турар. Ийиги делегей дайынынга чедир оолдар хүнү кылдыр демдеглеп турган болгаш, ам-даа улус хөй кезиинде ынчаар демдеглээр. Байырлал чоокшулап олурда, оолдуг өг-бүле бүрүзү карп деп балык дүрзүлүг туктар үндүр азар. Каш оол бар, ада-ие-биле кады ол хире санныг балыктар болур. Бо бичии уругнуң ойнап турарын көрүңер даан. Мында шупту бо шөлде балыктар-даа туткан улус бар, балык-даа эвес, байлаңнар хевирлиг. Ховаганнар-даа тудуп турар улус бар. Ажы-төл-биле дыштанып чоруп турар. Бо хүнге чедир ол балыктар хатка киискип, ажы-төлдүң аас-кежии, чаагай өзүлдезин йөрээп салган демдек болуп турар. Карп деп балык күш-шыдалдың, чайгылыш чок шыдамык болурунуң демдээ. Чүге дизе бо балык күштүг агым удур эштип шыдаптар болгаш. Оон аңгыда бо байырлалда дайынчы дериг-херекселдиг самурайлар үндүр салыр. Кыс уруглар хүнүнде дег. Ынчангаш оолдар кадык-шыырак, күчү-күштүг өссүн дээш, өг-бүле ыры-шоорлуг, оюн-тоглаалыг бо хүннү эрттирерлер. Бо көрүп тур силер улустуң дыштанып турарын. Эртен майның 5 оолдар хүнү болур. Бо улуг карп дээрге ачазы, оон бичиизи авазы болур дээш, оон ам оолдары болур. Ынчаар каастап каанының чаражын көрүңер даан. А май 9-та мында авалар хүнүн демдеглеп эрттирип турар. Ынчангаш оолдарыңар аас-кежиктиг, кадык-шыырак өзер болзун. Бичии бо маңаа кылаштаптайн. Бо көрүңер даан, канчаар каастап каан-дыр. Ижер суксуннар хавын мынчаар кескеш, база-ла аскылап каан. Дыка солун. Ырактан көөрге, чаражы ындыг шил коңгалар ышкаш. Бо балыктары. Ынчаар база тускай кылып каан. Хатка киискип, эки ынчаар хадып үнзүн дээш. Күштүг хатта база дыка чараш кылдыр хадый бээр. Бо-даа агаштың аайы кулакка. Силерге дыңналып тур боор деп идегеп тур мен. Дээр бөгүн аяс. Агаарлаан, дыштанган кижилер хөй. Мээң артымда хемде база-ла байлаңнар дилеп тудуп турар өг-бүлелер дыка хөй. Ол арык чыгышты сүзүп. Дыка чараш кылдыр байырлалдар үезинде каастаар, белеткеп каар чон. Дуу чечектерниң чаражын. Мында кижи бар болурга, Чазаттырбайн тур мен. Чоогадыр тырттырбайн тур мен. Бо. Күштүг хатка орлуп каан хевирлиг. Карп деп балык. Вау! 6 чыл бурунгаар мен база бичии дуңмамның оглунга база сонуургадып, Тываже ындыг карптарны эккелгеш, херимниң иштинге аскаш, киискидип турган бис. Чаражын көрүңер даан. Бисте болза бажың иштинде өстүрүп турар чечектер. Бо чурт чылыг болгаш, даштыгаа өстүрүп тур. Чугаам дыңналгыр болган боор. Утказын билип алган боор силер. Ынчангаш бүгүдеге экини күзедим. Эки дыштаныр силер. Майның байырлалдары-биле, изиг байыр Япониядан.